Da ni eisiau adeiladu ar llwyddiant yr ymgyrch blwyddyn diwetha o rhan rhoi cwn ar denyn yn Cefn Gwlad. Gathon ni ymateb da iawn gan ymwelwyr a trigolion lleol. Dwi'n hoffi gofyn am fwy o cefnogaeth bosib gen gwahanol adrannau'r cyngor i'n helpu ni lledaenu'r neges a mynd ymlaen i'r camau nesaf, hynny trwy cysylltu efo grwpiau gwahanol neu aelodau eraill o'r gymuned ac hefyd ar platforms fatha'r cyfryngau cymdeithasol hefyd. Felly os oes gennych chi unrhyw syniadau ond sut i'n helpu ni, os ydych chi'n cysylltu, so hynna'n grêt. Mae'r neges yn syml, eisiau cadw'n cwn ar denyn tra allan yn Cefn Gwlad, yn enwedig adeg Wyne, nad oes wyn falle allan ar y caeau ar hyn o bryd, mae'r defed yn cario rwyn felly ac mi fyddwn nhw allan toc, felly y mwy dyn ni'n gallu gwneud i baratoi ar gyfer wyn yn yr Cefn Gwlad y gorau fydd hi.